Чӑваш наци музейӗнче тӗрлӗ халӑх тумтирне халалланӑ чаплӑ курав ӗҫлет. Унта вунтӑххӑрмӗш ҫирӗммӗш ӗмӗрсенче ӑсталанӑ ҫи-пуҫпа ҫав тапхӑрти япаласемпе паллашма пулать. Экспонатсене Питӗрти Раҫҫей этнографи музейӗнчен илсе килнӗ. Хӗрарӑм, арҫын, ача-пӑча ҫи-пуҫӗ. Вӑл шутра атӑ-пушмак, пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсем, масмаксем, мӗн кӑна ҫук кунта. Куравра пӗтӗмпе икҫӗре яхӑн экспонат. Вӗсем Атӑл, Урал тӑрӑхӗсенче, Вӑтам Азире, Кавказра, Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче, Ҫӗпӗрте пурӑнакан халӑхсен тумтирӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак илемлӗ костюма, сӑмахран, ылтӑн ҫипсемпе эрешлесе капӑрлатнӑ. Пӗр чечеке кӑна ӑстасем уйӑх тунӑ. Экспозицире 40 ытла халӑх тӗррине курма пулать. Тӗррисем питӗ тӗрлӗ, кӑш вырӑнта мӗнле тӗрленӗ. Тӗррисен эрешӗсем те тӗрлӗ тата ҫипписем те тӗрлӗ. Вӗсем е пурҫӑн, е ҫӑм ҫиппи, е тата урӑхла туяннӑ ҫип пулма пултараҫҫӗ. Пирӗсем те тӗрлӗрен. Сӑмахран, вӗлтӗрентен тунӑ пирте пур, кантӑртан тунӑ пирте пур. Ҫавна асӑрхаса, вӑраххӑн ҫӳресе пӑхса асӑрхама пулать. Куравра тӗрлӗ уяв туй тумӗсене кӑтартнӑ. Пӗртен-пӗр экспонат – ӗҫ кӗпи. Ӑна вырӑссем курӑк ҫулнӑ чухне тӑхӑннӑ. Тӗлӗнмелле уйрӑмлӑхсенчен пӗри саппунӗ ҫине хуҫин ятне тӗрлени. Раҫҫей этнографи музейӗнче чӑваш халӑхӗн 4000 ытла ҫи-пуҫӗ упранать. Вӗсенчен пӗр пӗчӗк пайне халӗ Шупашкара илсе килнӗ. Тӑватӑ япала чӑвашӑн. Ку вӑл масмак, ку вӑл яркӑч пек пиҫиххи, сурпан тата чӑваш кӗпи. Ку ветеринари варринчи чӑваш кӗпи, анчах та вӑл кунти чӑвашсен мар, вӑл Чӗмпӗр кӗпӗрнинчи Самар тӑрӑхӗнчи кӗпе. Вӑл пирӗн тӑрӑхри кӗпесенчен кӑшт уйрӑлса тӑрать, ҫавӑнпа та пире хамӑра та ку кӑсӑк. Сурпанӗ те ҫак Чӑваш Енре ҫыхса ҫӳрекен сурпан мар, ку вӑл Пушкӑрт Республикинчи Пелепей районӗнчен. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте атӑ-пушмака та тӗрленӗ. Уйрӑмах ҫут ҫанталӑка сӑнланӑ чечексем, йывӑҫсем тата ытти те. Куравра патшасен тумтирӗ те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫак кӗпене Иккӗмӗш Александрӑн аслӑ ывӑлне Николая Бухара эмирӗ парнеленӗ. Куравра Мария Федоровна императрица тумтирӗпе те паллашма пулать. Сӑмахран, ҫак кӗпене 1888 ҫулта ӑна кабардинсем парнеленӗ. Чӑннипех те питӗ илемлӗ пурҫӑн ҫинче ылтӑн ҫипсемпе тӗрленӗ. Ҫак кӗпе шывайне те пулнӑ, анчах хӑйӗн илемне пӗртте ҫухатман. Ҫак кӗпене Раҫҫейри этнографи музейӗнче хальлӗхе пӗрре те кӑтартман. Пӗрремӗш унпа Шупашкарсем паллашма пултараҫҫӗ. Чаплӑ курав ҫӑвӗпех ӗҫлӗ. Тӗп хула ҫыннисемпе хӑнисене музейра авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.